Чөөн-Хемчик кожууннуң Шеми суурга «Эзирлерниң уязы» деп спорт залының тудуун 2021 чылдың август айда эгелээш, декабрь төнчүзүнде ажыглалче киирген. Тудуг ажылдарынга ниитизи-биле дөрт кижиден тургустунган бригада хаарда туттунган. Ынчалза-даа чудуктар болгаш өске-даа тудуг материалдарын тудуп салыр ажылдарга сумунуң эр кижилери чаңгыс дем-биле дузалашкан. Спорт залдың байырлыг ажыдыышкынынга Тываның Баштыңы, Чазааның даргазы Владислав Ховалыгның эрге-хоойлу талазы-биле оралакчызы Тимур Куулар, Чөөн-Хемчик кожуун чагырга даргазы Алексей Түлүш база келгеш, шемижилерге байыр чедирген. Кончуг берге үеде арагалаашкындан уштунуп, спортче хаара туттунуп, ажы-төлдү моон-даа улай спортчу мергежилдерге чедиишкиннерни күзээш, база чазактың мурнундан шак бо-ла мындыг чараш уяны силерге сөңнээни болза-даа аас-кежик болуп турар-дыр. Ынчангаш Шеми сумунуң чагырыкчызы болгаштың даргазы бо өргээни черле куруг турбас кылдыр, секция, спорт, маргылдаа черле моон хүн бүрүде эртип турарын шак ынчаар дилээр кижи-дир мен. Бо спортчу өргээге 10 хардан эгелээш 17 хар чедир назылыг бичии мөгелер үш аңгы бөлүктерге тыва база хостуг хүрештер болгаш сумонуң чажыттарын өөренип эгелээрин тренер башкылар дыңнадып турар. Мында ам дөрт тудугжу киришкен, сумувустуң шупту деткижип, ынчап дем-биле ынчаар доосканывыс бис, срогунга чедир. Бис бо үени ам 8 ай, даның үези ол, оон эгелээн боор, 8 ай, 9 ай. Тудугжуларывыс Монгуш Алексей Сыгыр-оолович, Ондар Доржу, оон соонда Ондар Мерген, оон Монгуш Сылдыс. Ындыг дөрт тудугжу акывыс бригада кылып дооскан. Шеми чонум шаг төөгүден тура база тыва хүрешке хүрежип чораан улуг шыырак мөгелеривис бар. Ынчангаш тыва хүреш, хостуг хүреш картай хаара. Чарым өөреникчилер база шыырак өөреникчилер бар. Шеми сумузун Тыва Арат Республиканың Наадым хүрештеринге үш удаа шүүп чораан сураглыг мөге Арзылаң Чамыяң, ол ышкаш 1975-80 чылдарда самбо болгаш хостуг хүрештерге спорт мастери Кушкаш-оол Ховалыг база бо хүннерде Арзылаң Чамыяңның салгалы 2017 чылда аныяктар аразынга Наадым хүрежинге үжүүрлешкен мөге, сумога Россияның, Европаның чемпиону Мөңге-Эртине Куулар олар аңгы-аңгы чылдарда алдаржыдып, аныяк өскенге үлегер-чижек болуп келген. Шеми сумувуста болза черле тыва хүреш база хостуг хүрешке болза мындыг салым-чаяанныг болза бичии уругларывыс бар. Олар ам кыннар дээр болза ам Сибирь федералдыг округка болза шаңналдыг черлерже кирип турар. Монгуш Айнара, бичии кыс өөреникчивис, база Россия чергелиг хостуг хүреш маргылдаазынга болза Ооржак Найрана болза шаңналдыг черлерже болза мынчаар кирип турар ындыг өөреникчилер база бар. База ол ышкаш тыва хүрештен болза аныяк шыырак мөгевис болза Куулар Мөңге-Эртине Евгеньевичини болза чугаалап каар болза, черле чонувус билир боор. Үшкү класстан эгелээш хостуг хүреш спортун сонуургап эгелээн болгаш амгы үеде тренер башкы Эдуард Донгактың өөреткен бичии мөгези, алдыгы классчы Айнара Монгуш база «Эзирлерниң уязы» спорт залды тутканынга өөрүп турар. Амдызында ол спортчу чедиишкиннер-биле үлежип, каяа, кандыг маргылдааларга шаңналдыг черлерже киргенин чугаалап берди. Үш класстан тура бар эгелээн мен. Хостуг хүрешче киирип каан кижи болза авам киирип каан. Башкым болза Донгак Эдуард Владимирович. Омскка, Хакасияның Аскизке, оон соонда Томск, Красноярск хоорайларга. Оон Абакан. Аскизке ийи дугаар чер алган мен, Абаканга үш дугаар алган. Чөөн-Хемчик кожуунда Чечен-оол Монгуш аттыг олимпийжи курлавырлар школазының директору Айдыс Ооржактың чугаазы-биле алырга, Шеми сумузунга 100 ажыг бичии мөгелер «Эзирлерниң уязы» спорт залынга белеткенип эгелээр. Хүреште болза мында кыс уругларывыс база моон тура хүрежип үнүп тура болуп турар. Эрткен чылын болза первенство Россияга болза Ооржак Найрана болза беш дугаар черге төлептиг болган кызывыс бар. Ынчангаштың оон мында бичии оолдар база эңдерик, ынчангаш хостуг хүреште болза болгаштың мында сумо хүреште катай хаара ам 110 өөреникчи болза, чаштар болза хаара туттунган болуп турар. Чөөн-Хемчик кожууннуң Шеми ортумак ниити билиг школазы өөредилге-кижизидилге ажылының талазы-биле тергииннерниң одуруунда. Ооң-биле чергелештир «Эзирлерниң уязы» деп чаа спорт залды ажыглалга кииргени-биле спортчу чедиишкиннери-биле база тергииннерниң аразынче кирер эрге дээш шемижилер ажылдап кирипкен. Мерген Ондар, Чайкаан Донгак, Айдың Куулар, телекомпания «Тыва 24».